Ntubona wewe kiri naco, reka ngire ntore akapapuro hajya mu nzu ce tujana uze kunyereka uwo mukobwa, nkasanga n'agakobwa k'amafuti. Twende. Ni hehe rero? Ni ngaha nyine. Hehe? Aha nyine. None uwo mukobwa ari hehe? Umva inde? Ibiki ije? Ngo winde? Nta soni wa musazi we. Nta soni. Huyu. No. Kitu kibi gusa. Garuka. No. Aka. Wow. Acha gira shirega. Wena uzomaramaza gusa. Ukamaramaza gusa. Hayele gusa. Ngaha nta n'abantu bavyeyi bahari, nta n'umuvyagira. Nta n'umuvyafise ngaha. Namaki je ntunzi. Nakuzi. None wumbaza ngo namaki biza ntavyuzi. Biza ntakubure kwanza mayi. Bona. Wow. Aha. Kiza nyaki. Chiwe ntacyo nzi, ko nzi ko naje iwawe ukantuka. Cyo kikuzanye ntacyo nzi. Ne waje waje nkagutuka. Ntumva ikinzanye. Ukaza ugakora ubwira amafaranga utayarishe. Umuntu aho ukajumbira ngo kizanye ntacyo uzi. Ni mama amafaranga yanje. Wa mukobwa urumva ko urumva mwananje ibintu wankwegeye. Yagukwegeye ibiki? Nyuma y'uko amafaranga yanje nigira ko je sinimishije ku buntu. Jesus is Lord. Umuhungu wanje ngona namuzanye. Neje kora n'umukobwa wari namuwe. Hakuru urabona? Je nshaka amahera yiwanje. Canke iyo ndayikuremwo ngenda ndayijanye. Je je kuvyisabira. Je je guma ga mukora ibintu je ntumva je. Genda itahanye. Ko je ntaje na Mungu wanje ukorera gusa. Ariko urabona ibyubu nabyo. Wowe namaki. Namaki nyene. Namaki uje ndagukora iki? Je nkagusiga muhira. Ukaje gukora iki? Ndazanye nawe ngo ndaguma muhira. Wowe wari yongiye. Nari ndahazi. Muteweza kuhamenya nyene. Amafuti mwe n'umuhungu wawe mukora je ngaha. Njaraje gusoma faranga yiwanje mvaga haba yampaye. Izo ngeso nimishije ku buntu jewe. Izo ngeso zawe kweri unaniwe no kuziheba. Kweri ku Imana ibi byo byose byaturambe twese. Raho mwana ngende amaze kunungubuka. Urabona ingene asigaye asa. Ingene yonze. Nango kwimisha yabaye impene yabaye inkoko yabaye inka rero. Kandi zo bimisha. Zibabo bantu zibe. Undi wari no mukomoka. Ari no mukomoka kubera ingezo ngeso zawe zo kujya kwimisha. Yomuka kubera iki je mbari mwana cha amafaranga. Amafaranga bampaye. Ayo mafaranga yo ngaho wazinye nahombye jewe. Naje ko nzogura mu mwavu. Kubera ko nimishije umuhungu wanje. None nawe mwe murabarira ngo ibiki nibiki. Ayo wariye nayo nta yandi uzosubira kujya. Mbiriza papa. Izo ngeso zibi nukuziheba zose. Kwe udufate nyene nk'ibituma nk'impene nk'inka nk'inkoko udushire mu mugumwe kweri. To kazibe. Wow. Turimisha. Uri ubikorera ariko ubundi. Ubikorera iki? Izo ngeso zibi zose nukuziheba. Ubikorera iki iyo ibyo wakoze wabikoze kweri? Umviriza muhungu. Mwana nyoko urabona nyoko yaje gushigishira ngaha mu mafuti. Kugira ngo je sinonka amahera. Amahera mve nganda yabonye. Ayo wariye nayo nta yandi uzosubira kurya. Uravyumva? Aho usubize ubikuye. Je ndakubwiye uko gusa. Ntuzosubire kwemera ibyo akubwira. Nazosubira. Ayo wariye nayo. Muzoca mumvira mu rugo mugende. Tujahe. Tujahe ko turi kumwe nganye. Nakubwiye. Je guhitana je ndayizanye. Amafaranga je ntayabonye. Iyo ndayivanayo. Ko jewe nta bintu byo kuza byasinzoza kuzitura. Nzoza kuzitura ngaha muri runo rugo. Nzoza kuzitura. Nazitura rero nzogenda nkuyemwe. Urumva? Mukamumva je ko amafaranga je ntayaronka. Ko amafaranga je ntayaronka. Reka je muzo kujya nome kure. Nome ya bicuguhe kure. Reka nkuremo je. Reka je tugacubaze je. Je ndayikanda reka. Nome kure. Reka ivyo ntibikunda. Ntibikunda je urumva ko je ubwira uko. Nome kure. Nome kure umwana w'abandi reka. Izo ngeso zawe. Amafaranga je muzo. Uragowe. Baba reka je ntumuvira cyo je. Bo. Mfasha wabonye rero. Reka je ramera n'umutwe je. Reka Sara ujya kurera je yaranyobeye wa muvyeyi. Umwana ndakubwira. Utunze umusa. Mbaye umfasha ndakwisabira ikigongo. Uyu mwana ni gwacu yamaze kuba gwacu. Sibyo? Nibyo. Urumva rero ndagusabye ikigongwe niyagwara uzumbwire basi tugende kumuvuza. Ikibazo cyose azogira uzoza urambwira. Ko umugabo wanjye amaze kubigipfu urabona ingene ameze ingene umengo yarasaze hubwo. Yakweri n'umusazi. Kwenda gusabye umbabarire umbwire ikigongo kabisa umwana turamusange tuzofashanya kumurera. Nukuri mwe bamukoze. Mwamukoze kweri.